Famille de Dieu, bonjour. Enn salitasion spesial pou tou seki pe ekout mwa. Mo prezant momem, je suis la sœur Joanna. Mo remersie le pasteur Gopol ki'nn permet mwa partaz vizion ki Die inn montre mwa. Labib dir dan Tit 2, verse 11, "En effet, la grâce de Dieu, source de salut pour tous les hommes, a été révélée." Mo bann frer, mo bann ser, kar se vremem lagras de Die ki mo pe kapav partaz mo vizion avek zot. Tou loner e tou laglwar li pou Zezi Kris tousel. Mo remersie Lesegner Zezi Kris pou privilez ki li finn akord mwa pou partaz seki Die inn montre mwa. Tout d'abord, dans les alentours de 4h30 du matin du samedi 10 avril, mo somey inn kase, kot mo nam ti pe sant kantik, "Dan to prezans, se la ki mo bien, e dan to prezans, mo ena laliberte." Enn fraksion 10 segonn, sante la inn rezonn extra for dan mwa, kot mo ena laliberte. Mo'nn konpran ke sete Die, kar mo'nn santi mwa tre kalm e enn lape extraordiner. Mo'nn ferm mo lizie, mo'nn koumans sant sa kantik la, e toutswit, mo'nn gagn enn vizion, kot mo ti dan lesiel, enn laport inn ouver dan lesiel, enn lalimier pe briye extra for toutotour de sa laport la e alinteryer de sa laport la. Enn lalimier extraordiner, enn ekla extraordiner. Answit, mo'nn trouv dife pe pran dan sa plas kot mo ete la. Dan momem mo pe dir, se dife Bondie. E dife la pe monte mem, li pe vinn pli for. Me nanye pa ti pe brile. Nanye pa ti pe brile. Telman dife la pe vinn, telman li for, dife la pe vinn for, mo'nn santi lakrint de Die. E alinstan ke mo pe santi sa lakrint de Die la, dife la pe vinn pli for, mo'nn santi ki Die, li ena enn pwisans extraordiner. Nul n'est comparable à lui. Mo'nn trouv enn lalimier an ron inn aparet dan sa dife la. E ladan, mo'nn trouv le foto du pasteur Gopol. Sete so foto ki lor so paz Facebook. E dan momem, mo pe dir, "Segner, me se le pasteur Gopol, ki to pe dezir montre mwa?" A se moman la, dife Bondie inn alim pli, pli for, touzour nanye pa ti pe brile, e mo'nn santi enn lakrint de Die for dan mwa. Mo'nn santi so pwisans. Mo'nn santi so prezans. E mo'nn ouver mo lizie. Alinstan ki mo'nn ouver mo lizie, mo'nn tann enn lavwa dir mwa, "Res pre ar Ketia." Ketia, se lafi du pasteur Gopol. Answit, lavwa la dir mwa, "It's time to do école biblique to form you." Mo'nn lev lor mo lili, mo'nn res pans samem plis d'1 er tan, parski premie fwa inn ariv mwa ki mo'nn al santi sa pwisans de Die la, sa vreman mo'nn extra gagn lakrint de Die. Mo'nn asize, mo'nn res pans sa. Answit, mo'nn koumans riye. Mo'nn koumans riye parski mo'nn santi enn lape. Mo'nn santi enn lazwa extraordiner. Mo'nn santi laprezans de Die. Mo'nn santi lapwisans de Die. Mo'nn santi ki Die vi odedan de mwa parski mo pa merite. Mo enn pep ki pa merite. Me mo'nn santi laprezans de Die. Mo'nn santi ki pena okenn akizasion pou mwa. Pep de Die, mo ankouraz zot, abandonn zot konpletman a Die. Fer li konfians. Vinn enn bann konfidan de Die. Se to sezon sa lane la, pep de Die. Bann bon sezon pou twa. Inn ler pou to rant dan bann dimansion de glwar, bann dimansion de pwisans. Les mo dir twa, pena nanye kav separ twa de lamour de Die. Dan Romin 8, verse 38, 39, li dir, "Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur." Alelouya. Le Seigneur, li tou-pwisan. E mo rekonet lagrander de Die. Mo'nn dezir partaz sa vizion la avek zot, parski mo'nn santi lapwisans de Die. E mo kapav dir zot, mo ena enn lasirans extraordiner dan mwa, ki nanye napa pou kapav tous mwa. Parski Bondie inn asir mwa enn proteksion pwisant, solid. Mo krwar ladan. Ankor enn fwa, mo remersie le paster Gopal ki'nn permet mwa partaz vizion ki Die inn montre mwa. E mo ankouraz zot, fami de Die, fer sa gran Bondie la konfians. Amen.